Go. Lakasan mo. Go. Armworks. Lakasan mo. Go. Smile. Dito naman. Lipit mo, Mike. Lipit mo, Mike. Maganda mo yung Mike. Dito, dito, Mike. Dito. Yan. Taas mo. Heto. Higher. Good. Go. Go. Head on. Proper. Hindi ako magbablocking sa dito lang, Mike. Dito lang. Go. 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 Gigil. Head down. Go. Very good. Proper. Go. Taas mo. Head on. Higher. Head on. Very good. Smile. Very good. Next to you. Bow. Oh, palapakan nyo siya. Okay, very good. Yung galing na, ha? Lalakasan mo lang yung boss mo, ha? Medyo mahina, eh. Pero very good ka na, sa ulo mo na. Chanel, sa ulo na niya, yung kanta. Ikaw, sa ulo mo na, ha? Dapat next Sunday, sa ulo mo na yan.